Cylch Meithrin Bach sydd gyda chalon fawr yw Cylch Meithrin Cilfynydd a Phont Norton. Cylch sydd newydd i sefydlu ers 2022 sydd ar agor 3 bore'r wythnos gyda 12 o blant ar y gofrestr. Mae'r rhestr aros ar gael yn barod sy'n prawf o'r galw sydd am y gwasanaeth yn lleol. Mae'r arweinydd anti-Louise a'r cynorthwyydd anti-Cerys yn gaffaeliad i'r cylch ac yn hynod ymnoddedig wrth ei gwaith, yn byrlymu gyda chreadigrwydd ac yn uchel i parch ymysg y rhieni, ac mae'r plant yn dotio arnyn nhw. Mae'r ddwy wedi llwyddo i feithrin perthynas dda gyda rhieni ac yn cyfathrebu drwy gyfrwng ap Family, gan rannu negeseuon a lluniau o'i plant yn mwynhau eu gweithgareddau yn ystod y sesiwn ac yn cofnodi eu cynnydd mewn llyfr i'w gyflwyno i'r rhieni ar ddiwedd eu cyfnod gyda'r cylch. Maen nhw hefyd yn hyrwyddo ac yn marchnata'r cylch yn ehangach ar y cyfryngau cymdeithasol, sy'n dangos yr amrywiaeth o weithgareddau sy'n cael eu cynnig dros y flwyddyn, o ddigwyddiadau diwrnod Santes Dwynwen a'r Nadolig i ddathliadau Gwyl Ddewi a Diwali. Mae'r cylch wedi datblygu partneriaeth dda gyda elusen gymunedol Little Lounge sy'n rhannu'r un adeilad, ac mae hyn wedi ei galluogi i ddefnyddio eu hardal antur awyr agored a leolir mewn rhandir yn lleol. Maent hefyd yn defnyddio eu gardd gymunedol yn ystod y sesiynau boreol i roi profiadau gwerth chweil i'r plant ac i gynnal gweithgareddau sy'n cynnwys creu bwyd i'r adar, plannu hadau a defnyddio'r dychymyg wrth chwarae, a hynny drwy arweiniad y plentyn. Trwy'r cylch tu a fi, mae'r cylch yn gallu cynnig lleoliad i rieni a'i babanod gwrdd ac i fwynhau adnoddau'r cylch a chael sgwrs dros baned. Maent hefyd yn trefnu'n gyson bod aelodau o dîm gofal plant Rhondda Cynon Taf yn dod i'r cylch tu a fi a Cylch Meithrin i siarad am y cynigion gofal plant gyda staff a rhieni, a hefyd i bennaeth yr Ysgol Gymraeg lleol newydd i ardal Cilfynydd, sef Ysgol Gynradd Gymraeg Awel Taf yn Rhydyfelin, i ddod draw i drafod pontio i'r ysgol newydd a sut i hwyluso hynny ar gyfer y plentyn a'r rhieni. Mae'r cylch wedi cyfrestru ar gyfer y cynllun gofal plant Cymru a chredydau treth gofal plant, mwyn gwneud y cylch yn fwy cynhwysol i deuluoedd lleol, yn enwedig y rhai sy'n ei chael i'n anodd dal deipen llinyn ynghyd ar hyn o bryd. Mae aelodau'r pwyllgor hefyd yn ymgeisio am grantiau'n gyson mwyn datblygu'r cylch, ac wedi bod yn llwyddiannus o ran derbyn arian gan gyngor Rhondda Cynon Taf i brynu adnoddau ac i helpu gyda chostau rhedeg. Maent hefyd wedi derbyn arian gan Gronfa Glyndŵr i gynnal diwrnod agored gyda Martin Geraint, i'w galluogi i godi ymwybyddiaeth ac i farchnata'r cylch i rieni yn lleol. Nid oes unrhyw ddarpariaeth arall yn y Gymraeg ar gyfer y blynyddoedd cynnar yng Nghilfynydd ac eithrio Cylch Meithrin a'r cylch tu a fi. Felly mae'n allweddol bwysig i bod yn gallu sicrhau ffyniant y ddarpariaeth yn yr hir dymor a chreu perthynas gyda'r gymuned cymaint ag y bo modd. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Cilfynydd a Phont Norton.